Segunda-feira ne'e, iha Salaun Imaculada da Conceição, Katedrál Dili, Ministériu Administrasaun Estatál, liuhusi Sekretariadu Tékniku Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, realiza enkontru anuál ho objetivu atu refleta dezafiu sira kona-ba implementasaun Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku Munisípiu Dili, tinan 2024. Vise-Ministru Administrasaun Estatál apela ba ekipa tékniku sira atu hala'o knaar ho responsabilidade, kualidade no profisionál, nune'e bele atende problema sira ne'ebé komunidade sira hasoru. Ba autoridades no ba ekipa PNDS tomak mak ne'e. PNDS ne'e programa ida ke di'ak no hetan apresiasaun hosi komunidade, hetan ezijénsia hosi komunidade no autoridade lokál. Entaun apela ba ekipa hotu, ou responsavel hotu, kona-ba PNDS ne'e rasik, atu servisu ho fuan ho laran, servisu ho kualidade, servisu tuir prioridade ne'ebé sira deside para hodi benefisia, hodi atende sira-nia difikuldades ne'ebé mak sira deside hosi sira-nia enkontru iha baze. I liuliu ba prezidentes autoridade sira, ba futuru tanba PNDS entrega ona ba munisípiu, atu prezidente autoridade sira atu ativu halo koordenasaun ho diretór munisípiu no prezidentes autoridade, administradór postu no xefe suku sira para lakohi rona tan to'o fim do ano dehan projetu ba, programa balun seidauk remata. Tanba ita hotu-hotu hatene katak depois de governu ida-ne'e tama, ami hetan relatóriu katak suku barak maka desde 2020, 21, 22 to'o agora seidauk remata. Entaun ho mudansa ida-ne'e, espera katak to'o dezembru programa sira tenke remata. Ida-ne'e maka apelu. Tuir Diretór Servisu Munisipais Apoiu PNDS ne'e mós rekoñese fasilitadór sira hala'o sira-nia knaar ladún di'ak, maibé ida-ne'e sai hanesan obstákulu, nune'e bele dezenvolve di'ak liután iha futuru. Katak sira mós loloos tama iha ekipa ne'e katak programa ida-ne'e ne'e ezekuta husi Ministériu Administrasaun Estatál, mas ministériu hira tama iha laran, Ministériu Finansas, Ministériu Saúde, Ministériu Edukasaun, ba iha ita-nia água e saneamentu, obras públikas, sira-ne'e loloos tama iha ekipa ida. Maibé ida-ne'e tanba ita haree tanba ita foin hahú, entaun sempre iha obstákulu, dezafiu. Agora ita haree fila fali ba iha polítika governu, maka iha mudansa, hanesan Sua Exelénsia Vise halo intervensoens, iha osan sira tenke fó fila, tanba situasaun ida, haree katak osan barak sei iha suku, entaun polítika governu mós iha mudansas. Ikus mak ita haree ba fasilitadór. Xefe Suku Kuluhun, Deusdado Martins hateten, liuhusi avaliasaun ne'e atu enkoraja nafatin líder komunitáriu sira hodi bele rezolve problema sira ne'ebé komunidade sira hasoru iha suku refere. Hanesan ami halo avaliasaun ne'e buat ida para fó korajen nafatin mai ita, tanba tuir ha'u husi suku Kuluhun, ami-nia programa ida liuhusi PNDS ne'e buat la'o susesu. Hanesan mós ohin ita-nia vise-ministru estatál hatete katak iha difikuldade tomak ba iha rai. Maibé prontu, hanesan mós lideransa komunitária tenke tuur nafatin, hakbesik an nafatin ba ita-nia komunidade sira para ita ezije nafatin sira. Se ida-ne'e mak ita-boot sira lakohi atu fó netik rai pedasu kona para halo dezenvolvimentu, karik aban-bainrua ita sai sira. Entaun prontu, i komunidade sira mós presiza liu. Entretantu, implementasaun Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku iha Munisípiu Dili hahú husi fulan Janeiru to'o Dezembru tinan 2024, to'o ona pursentu 63 ba implementasaun infraestrutura bázika hanesan estrada, ponte, drenajen, reabilitasaun sede suku, dapur, merenda eskolár no estensaun sala eskola.